Udah lah, gitu dulu aja. Jangan bohong, jangan nanggung. Kita udah bikin sambal. Kasih unjuk sambalnya, Pil. Ini sumpah, sambalnya wangi banget. Lihat guys. Ini sambalnya nggak dapat dari sananya ya, kita bikin sendiri. Ngeliat tutorialnya di TikTok. TikTok. Udah ya, katanya ini sambal Thailand. Bismillahirrahmanirrahim. Ini panas. Ini panas, Cok. Panas. Panas guys. Ih, kakak pedes tahu kan banget. Bismillahirrahmanirrahim. Karyawan. Enak. Kayak kecap asin lebih enak. Ada. Tadi udah kan pakai. Kalau tambahin pasti enak. Ini sariawan. Ini ngapain bawa? Cerah nggak tahu yang mana. Aku ujian. Ini tapi Inggris. Apa yang merah? Saya kecap asin. Ini lo aqua. Nggak boleh ya, ntar kamu kebiasaan. Pengen minuman yang manis. Biasa aja. Tidak direkomendasikan untuk dibeli. Tapi kalau kalian mau coba boleh. Cobain. Yang pernah di TikTok itu loh. Cobain. Nggak seperti saya udah pakai tangan. Terus masukin ke sini. Hati-hati ini pedes loh. Awas batuk. Udah, stop. Pedes banget. Jauh kali ini pedes banget. Mesti ngacain dulu. Stop makan. Bismillahirrahmanirrahim. Biasa aja. Ya bisa aja kan, cuman ini pedes ya. Pedes. Tapi ininya enak gak sambalnya? Enak sih. Cuman pahang doang. Kebanyakan bawang. Emang bawang putih doang. Bawang putih doang. Iya, karena lembab Thailand karena begitu. Dari di TikTok. Bisa aja ya, nagih nggak? Tuh tadi ya tadi. Guru ya belakang kumaha itu lebaknya nih. Sumpah, di Galima belum lewat deh kayaknya. Katanya udah tahu. Iya. Coba gali lihat. Mata loh. Wah makan empuk deh. Udah minum teh pucuk sayang. Ntar kebiasaan. Jika lalap hete.